Kendaraan Nabi buraq. Nah, ana jingok di internet macem-macem gambarnyo. Ado yang macem hewannyo bekepala wanita dengan ado. Oh, itu cuman sekadar ilustrasi. Itu sekadar ilustrasi bae. Dak, dak. Jadi disebutkan oleh Rasulullah, rainyo cantik nian, lebih cantik dari betino yang cantik. Yang mano betino cantik coba? Kan dak ajak ngironyo. Nah, udah itu kakinyo pacak naik, pacak turun. Yo. Nah, mak mano nak ngambarnyo naik turun, dio nyupir apo? Nah, dio dak pulo dipercayo gino gambar tu. Waalaikumsalam warahmatullah. Tai ayam samo tai cicek najis bukan? Karno aku sering nijak, iyo najis. Yang namonyo TA1 itu najis galo. Seluruh tai itu najis, kecuali tai lalat. Ye? Kalu ado wuduk, idak batal wuduknyo, tapi nak solat cuci dukin. Apo hukumnyo beli raket nyamuk yang pakai listrik? Kito kalu nak nyingok, ado jugo ustaz yang artinyo yang lebih senior dari kito, make tepokan nyamuk itu. Cuman kalu nak ihtiyat, jangan. Kalu mungkin untuk sekali-sekali jadi, tapi jangan dicari nian. Macam itu, ye. Ha. Karno itu ado listrik, dikhawatirkan kagek masuk jero hadis yang larangan membunuh nyamuk pake api tu, nah. Tu. Saya Arjuna, umur 21 tahun. Nah, Arjuna ini. Berarti ini pemain film Mahabharata. Ibu saya kan pinjam uang sama saya 150.000. Katanya, "Ibu nanti dibayar, Tad." Saya boleh nggak nagihnyo? Boleh. Yang namonyo pinjam meminjam boleh ditagih. Yang namonyo pinjam meminjam boleh ditagih. Namonyo minjam-minjam ini. Ha. Cak mano kito menyikapi bapak kito yang kelakuannyo samo dengan Haji Muhyiddin, bahkan lebih parah dari itu? Kalu bapak kami marah, semua namo kebun binatang keluar galo. Beliau tu ketua masjid di tempat kami, tapi kelakuannyo terutama dengan bini dan anaknyo sangat kasar. Tapi kalu dengan wong luar seperti malaikat, apakah salah kalu kami galak bejawaban dengan beliau? Mohon Ustaz omongi, karno sekarang beliau lagi denger acara ini. Nah, inilah yang istilahnyo tu dengan wong jabo rumah cak baek nian, wong jero rumah dihino-hino. Inilah kadang-kadang wong di jabo rumah pacak menikmati hartonyo, tapi wong dalam rumah dak pacak menikmati hartonyo. Inilah, Pak, Pak Haji, bepikir bener-bener. Anak bini tu wong yang terdeket dengan kito. Kalu kito katoi budak tu binatang, anjing, belis, monyet, kudo, kebo, orong-orong, cacing. Kito katoi misal, kito ni siaponyo? Tu. Jadi kadang-kadang hal yang macam inilah yang idak ado pas. Wong lain itu jauh dari kito. Tapi ini istri dan anak adalah orang yang terdekat dengan kito. Dan orang yang pertamo kali yang harus kito perhatikan adalah istri dan anak. Kalu ado wong tuo, wong tuo. Sah atau tidak kalu mandi wajib tidak membersihkan lubang telinga, cuman dimasukkan air saja? Ya Allah, sudah ditanyo-nanyo lagi. Waalaikumsalam. Wong ni takut dak dijawab, jadi bekali-kali ngirim ni. Waalaikumsalam warahmatullah. Apa dia hukumnya? Oh. Waalaikumsalam. Tad, ana ni ado jin yang nempek, Tad. Dio nak namping ana. Nah, aku dak tereti soal ini. Amalan apo supayo rezeki ana betambah? Galak-galak sedekah, baco solawat, salat duha, baco Waqiah. Uji Nabi, kalu rezeki kamu nak luas, baco Suratul Waqiah. Cak mano ketika azan subuh? Aku nak solat, sementaro laki aku minta berhubungan, dosa dak aku tak nolaknyo? Mentingkan solat dulu. Acu-acu pulo lanang ini. Tahu bini nak semayang. Ya sudah, suruhlah solat dulu. Setelah solat, bombek borongan. Cuman ayatnyo jangan panjang, sian laki awak gek tedangu lah pinggir tempat tiduk tu, bekemul sewet. Dak ado semayang apo lakinyo. Tapi kalu dio misal masih waktunyo panjang, adzan subuh kurang seprapat limo. Kelar, misal, masih sempat idak ketinggalan waktu, idak apo-apo. Kalu misal masih tekejer, tapi yang bagusnyo solatlah dulu. Cuman nak bener pikiran tu, jangan sambil solat mikirkan. Zikir apo yang buka hati tenang dan ilangkan kesedihan? Baca doa Nabi Allah Yunus 11 kali setiap habis salat. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Kito ngadoke zikir bersamo di rumah, tapi zikir itu agak kuat karno wong banyak. Itu bid'ah dak? Ya, zikir ngajak wong tu. Cuman itu bagus gawe macam itu. Tu jugo kan bukannyo tiap hari, setahun sekali, sebulan sekali. Dak pulo teganggu kalu memang wong Islam. Ustaz, kami 3 bulan sekali ngadoke zikir bersamo dengan murid dari perguruan silat Macan Putih. Nah, boleh dak ngadoke zikir rumah bukan di masjid? Dak apo-apo di rumah. Ana jugo galak di rumah ratib saman. Ye? Oh, illallah, la ilaha illallah. Illallah, la ilaha illallah. Apo bacaan ketika lihat hewan korban nak disembelih? Oh, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ustaz, wong lanang bisu, cak manolah caro nak ijab kabulnyo, bewakil atau isyarat? Kalimat ngawinkenyo didengar oleh saksi. Nah, yang nak penganten tadi manggut be jadilah. Kau, aku nikahke dengan anak aku namo si anu. Nah, tunjukkan kode. Jempol tu ditumpuk keduo. Mas kawin suku. Tunai. Hah? Jadi dio manggut, ako yo lala itu. Ye. Ha, ha. Saksikan dengernyo, saksi dengernyo. Waalaikumsalam. Pak Ustaz, saudara saya mau akad nikah. Tapi seorang TNI. Khawatir waktu akad nikah kadang-kadang beliau ini diperintah oleh atasannya berangkat untuk melaksanakan tugas. Seandainyo waktu nikah nanti dianyo disuruh berangkat, harus berangkat dan tidak sempat menjawab ijab dari walinyo, bolehkah diwakil ke saya? Boleh, dak apo. Pulan bin pulan. Nikah asal ado saksi, ye. Tunai. Nyawab yang ini ni, atas namo si anu bin, atas namo kakakku si anu bin si anu, aku terima nikahnya dengan mas kawin yang tersebut. Boleh dak, Pak? Wakilkan. Jangan awak ngelanjaknyo. Aku ni ibu rumah tanggo, berarti tinggi rumah awak ni. Biaso banyak rumah Depok sekarang. Tapi aku begawe, aku ni tinggal di rumah mertuo. Mertuo aku tu jando, aku ni pengen pindah, tapi aku kasian dengan mertuo aku tu. Kal kami dak pindah, dak katik kemajuan. Mertuo aku tu ngurusi cucung yang masih 7 bulan. Cak mano, Ustaz, solusinyo? Yo. Ado dak anak yang lain donyo tu? Nah, itu caronyo. Kalu ado anak yang lain, yo. Ha, tu jadi, ini be apo? Konsultasi adek-beradek be, ye. Ha. Kato Ustaz, kredit emas itu haram. Ngapo malah ado bank syariah yang ngadakan program kredit emas? Wallahu alam. Wallahu alam. Apo bedanyo bank konvensional dengan bank syariat? Ana mendalami gino idak masalah bank ni. Cuman mungkin, misal, macam balo hari tu Habib Rizik nerangkan, sekarang datang wong nak meli rumah atau meli mobil, meli motor. Nah, ado bank ini, kito minjem duit, kito minjem duit sekian, baliknyo sekian. Nah, kalu dak salah, bank syariat, ana dak pulo paham. Kito datang nak minjem duit, "Buat apo, Pak?" "Aku nak beli motor." "Berapo, Pak?" "15 juta." "Di mano?" "Di situ." Lantas wong bank ni ngancap ke tempat wong jualan motor. "Berapo, Pak, motornyo?" "15 juta." Jadi bank beli dulu motor ni. Dibeli bank. Lantas oleh bank dikreditkenyo ke kito. Itu namonyo ngredit motor. Kata Habib Rizik, yang ini tadi, yang 15 juta kito minjem, malikkenyo 17 juta dengan jumlah sekian bulan. Yang ini tadi dibelikenyo dulu motor, tetep dijualkenyo 16 juta. Tapi dionyo ngredit motor. Sekali liwat macam itu, dengar keterangannyo. Cuman masalahnyo nian ke dalam, wallahu alam.